Алӑпастӑ вӑл вӑрӑм ҫӳҫлӗ, ҫӗре ҫитиччен тӑсӑлакан тӑватӑ кӑкӑрлӑскер тет. Пӗррехинче вӑрманти сукмак хӗрринчи йывӑҫ туратти ҫинче алпастӑ ларнине курнӑ пӗр ҫын. Вӑл ҫаврӑнса кайма ӳркенсе малалла сукмакпах алпас тумӗпех иртме шут тытнӑ. Лешӗ кӑна питӗ хытӑ хӗнесе пӗтернӗ. Ҫынни аран ҫех киле ҫитейнӗ, шӑмми-шакки кӑн-кӑвак тет. Вара вӑл темиҫе кун та пурӑнайман, вилнӗ тет. Алпастӑ алӑ ачисене сӑтӑр тӑвать. Вӗсене амӑшӗ пӗччен хӑварасса кӗтсе ҫеҫ тӑрать тет. Унашкалли тӗл пулсан ӑна хӑй кӑкӑрне парса ӗмӗртет. Вара ача хӗне каять тет. Алпастӑ сиен ан кӳрейтӗр тесен пуҫелӗкне пӗр-пӗр тимӗр япала, ҫӗҫӗ йӑхачӗ хума хушаҫҫӗ. Хӗрарӑмсене хӗрес чӗрнеллӗ чухне кӗпе арки ҫине йӗп тирсе ҫӳреме сӗнеҫҫӗ.